បាទខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះដាច់គុណគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្តេចលោកជំទាវជាទីគោរពលោកពងខ្ពស់និងសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនៅក្នុងរាត្រីថ្ងៃច័ន្ទនេះផងដែរនាយកវិភាគព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងក៏បានវិលមកជួប សម្តេចលោកជំទាវអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិសាជាថ្មីជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍និងប្រធានបទថ្មីមួយចំនួនទៀតដើម្បីដាក់ជូនទៅលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនធ្វើការបំភ្លឺនិងពន្យល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិទុកជាការត្រិះរិះពិចារណាផងដែរបាទនៅក្នុងរាត្រីនេះប្រធានបទចម្បងនិងសំខាន់នៅក្នុងគណៈនេះតែម្ដងនោះ នីតិរបស់យើងនឹងលើកយកតកតងទៅនឹងក្រមសិលធម៌នៃអ្នកនយោបាយដើម្បីដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនធ្វើការបំភ្លឺនិងពន្យល់យើងឃើញថាជុំវិញបញ្ហាក្រមសិលធម៌នេះគឺជារឿងមួយដែលចាំបាច់បំផុតដោយហេតុថាបន្ទាប់ពីប្រទេសយើងបានប្ររពនឹងប្រកាន់យកនៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីភូពៈយើងឃើញថាមានគណៈបកជាច្រើនដែលកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងនេះ ហើយមេបដិមួយមួយក៏ឃើញថាមានបផ្លាស់ក៏ប្រើប្រាស់នៅវោហារសាស្ត្រឬក៏សម្ដីស្របទៅតាមក្រមសីលធម៌ដែលគួរឲ្យគោរពគួរឲ្យស្រឡាញ់ហើយដោយឡែកយើងឃើញថាគណៈបកមួយចំនួនខ្លះក៏បានប្រើប្រាស់នៅវោហារសាស្ត្ររបស់ខ្លួនឬក៏ពាក្យសម្ដីនឹងតាមរបៀបអ្នកដែលអវិជ្ជាតាមរបៀបអ្នកដែល យើងហៅថាខ្វះក្រមសីលធម៌ដែលមិនមែនជាខ្លឹមសារដែលគួរឲ្យគោរពនិងរាប់អានោះទេអញ្ចឹងជុំវិញបញ្ហានេះខ្ញុំនឹងធ្វើការពន្យល់ជូនតាមរយៈនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងដែលមានលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនជាវាគ្មិនរួមជាមួយនឹងប្រធានបទជាច្រើនទៀតដែលអញ្ជើញលោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិតាមដានជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅនេះ ហើយឥឡូវនេះខ្ញុំក៏សូមងាកមកជួបជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនតែម្ដងបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទសួរលោកសាស្ត្រាបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតសុខសប្បាយទេបាទសុខសប្បាយធម្មតាបាទអរគុណហើយយើងឃើញថាសម្រាប់សប្ដាហ៍នេះគឺមានប្រធានបទថ្មីដែលនឹងត្រូវដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតធ្វើការពន្យល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិនោះគឺតកតងទៅនឹងក្រមសីលធម៌ ហើយអ្វីដែលខ្ញុំលើកយកមកដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតដើម្បីធ្វើការពន្យល់នឹងគឺដោយហេតុថាបើយើងសង្កេតជាទូទៅទៅលើមេដឹកនាំបកនៅកម្ពុជារបស់យើងហើយបើយើងនិយាយឲ្យចំទៅគឺមេបកប្រឆាំងនេះតែម្ដងដែលគាត់ច្រើនតែប្រើប្រាស់នៅភាសាមួយដែលយើងហៅថាអសុរៈឬក៏ភាសាមួយដែលមិនមានសេចក្តីថ្លៃថ្នូរដូចជាការជេរប្រមាថ ពជាបរតដូចជាពាក្យថាខ្លៅខ្លាចធ្លានអីជាដើមឡាក់រួមជាមួយនឹងការប្រើភាសាដូចជាក្បាលយួនខ្លួនខ្មែរបាទរួមជាមួយនឹងពាក្យក្បត់ជាតិឡាក់នឹងឡាក់ជាច្រើនទៀតអញ្ចឹងភាសាទាំងអស់នេះបើយើងស្ដាប់ទៅគឺវាអាក្រក់ហើយបើតាមចរិតខ្មែរយើងដែលធ្លាប់ទទួលបានការអប់រំជាពិសេសគឺយើងដែលបាន ទទួលការអប់រំតាមរយៈក្រមសិលធម៌ពុទ្ធសាសនាឯជាដើមនឹងគឺយើងពិបាកនឹងទទួលយកហើយថ្មីថ្មីនេះផងដែរប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនក៏លោកបានមានប្រសាសន៍ស្នើសុំជាមួយនឹងការរៀបចំនៅច្បាប់ដាក់ទោសទណ្ឌទៅដល់អ្នកនយោបាយដែលប្រើប្រាស់នៅភាសាអសុរៈឬក៏ភាសាដែលខ្វះសិលធម៌នេះផងដែរអញ្ចឹងជុំវិញសម្ដៅនេះ ហើយក៏ដូចជាទស្សនៈយល់ឃើញរបស់លោកបណ្ឌិតចំពោះអ្នកនយោបាយប្រឆាំងនៅកម្ពុជាដែលតែងតែប្រើប្រាស់នៅភាសាអសុរៈនេះលោកបណ្ឌិតមានទស្សនៈយ៉ាងម៉េចបាទបាទអរគុណណាស់លោកសាស្ត្រាបើយើងគិតទៅសម្រាប់ឥឡូវនេះវាដល់ពេលហើយបាទការពីមុនក៏យើងចាប់ផ្ដើមផ្សះផ្សាជាតិបង្រួបបង្រួមជាតិកន្លែងខ្លះដែលយើងអាចបិទភ្នែកបានបិទភ្នែកកន្លែងខ្លះដែលយើងត្រូវពាក្យស្មារតីទៅមុខទៅមុខ បាទប៉ុន្តែឥឡូវបើយើងគិតទៅដល់ពេលនេះវាចូល20ឆ្នាំហើយឈានចូលបន្តិចទៀតនឹងឈានចូលដល់នីតិកាលទី5នៃរដ្ឋសភាចូលឆ្នាំទី21 22ទៀតហើយបាទហើយសល់តែបាំងតែប្រមាណខែនេះទេអញ្ចឹង
đầm bay ơi cả bao sầm hiền bao dương nơi khnông đầm ná bị chia đầu tay sợi phụ bạ chỉ bị xe nơi khnông ti liên bị cút bị chèn nơi vô bài nữa cua ơi cái nạp bạn vô bài chỉ bị xe mê được non cái nạp bạn nơi vô bài hay nâng nhẹ thưa nơi vô bài nữa ơi đa từ lư cần lò muối đà phía xa bị dạy tê nơi khnông này phía xa vô bài cái hai tha cần lớn và bật thó nội dung bài và chia tập tài hay bà nị dây ở nội không chia bản nhạc với chia sở thọ với cư dương tạ tay chia ăn bọt nắng chia hai thác crom sở thọ tân nắng cái chỗ đó pel hai pì pua dương mình ai bằng người cần tao chồng pu nhận dụng bài để pra phía xa cho bậc cắn nâng vi và ha cu và cua thế kế ai về và hai khu vực cuốt đời vị thi nơi ca bằng hai nơi cầm nết tu sân nặng vận tải ai từ chợ và căn kế ở cọ rồi hốt đọp ra biển sắt tập bát chiết các ba yun khôn khmai à yong hay chơi chơi nè hay trao từng tập pi hay chậm nói nhỉ mình men chia nội dung bài thì hay bom phun chia rót trời chăm kế thừa nhiều bài và kế thừa nhiều bài đôi ở lô cái nắp bạc bị trắng để trong và cút bị chèn chùm mũi nâng cái nắp bạc chỉ chôn cao bị chia phần trái bài thì chia và tóc và áp viết và ha cho và căn là hỗ trợ cho sự tập kế có bật chiết có bài vô luôn mai à nâng mềm nhiều bài chứ à nâng pil đó nâng hay bây giờ hiện đa tu chỉ nhận nhiều bài dương thở phần hai những pi cầm nít đọc là o rồi bỏ dương tại mình ở uất đấy nè, ở phần hai cầm nết bao giờ máu chưa chấm rước, xây mùi tiết, khóc pi, cầm nết nhiều bài bỏ cái nọ vặt đặt nòng nó thay vì bà máu nó bây giờ phớt chưa rửa, vận tai mình mến tới giờ à vì thi tụm lẽ trao thiên tê, tận năng được xem trong bằng vòng chọn tôi mùi, của miền ở luôn mê ông ca sệt mà nu, nòng sọc quá để miền nên ca bị sáng có ở từng đăng thà ta bịa chê kia nơi không nên dụ bái tỏ chê bởi cháu đôi dương nơi xa, nơi tìm xa mến thế. Tìm xa thì dụ bái khóc bì tìm xa lụa đồ. Nhóm hai bịa tìm xa dụ bái thì chó, là mày ở còn vô lần tinh. Nông nay bất cứ thật tì liên bởi khu vực chê dụ bái. Đây là lời dương thật tìm xa dụ bái cho bởi khu vực chê. Có cái ạch pra bịa bìa liên đây. Cái pra bịa ở xóm rung nông nay dụ bài chẳng biết đại chi khi nông nông nay dụ bài mềm mềm to tại chi và cháu khi nay đôi nơi tìm xa lụa trai tê đại vì xa vừa rọt như chẳng nữa thì họ đôi cu và cuộn dụ bài tới cháu mà khang tiết tha có bọt chiết nó ăn nó kia hai chế ấy mềm to tại chi và cháu ăn chế nó hai chế ấy họ có ba yun chun không ai bẩm ra ở yun chế à nóng à nóng sát hăng xa à nóng hay tận nóng à để cầm sạc hà cọt khổ cọt dây tha cọt ăn vô không ai nào thôi chứ sạc trái cái khăn chó vậy nè xem tao châu kia tí pí bởi nè ai trong bọt nào còm thở ơi kì cắt đây ở yun à bọt thì tờ anh nóng sạc kia anh nóng chế à nóng à anh nóng mê sạc hà bẩn à tê anh nóng chế hả bởi nè ai trong ấy còm thở công mình đi bỏ tiền từ trong ai về từ nia bỏ nó khai chế nó ngô mình to chế với cháu bàn chế đi để cho nên ăn luôn ăn giờ ô bẹp lại sẽ lúc không được ngon pê bởi dương trong đa tu và đá với đường châu rùm chui sòng cung không crom sờ thoa thở khuôn ai ở yul phong bà lúc mình đã trăng chậm rồi nít chậm trăng ai lúc mình đã chui sòng cát bàn tay trăng thà chỉ tu tới cứ cái nắp bạc bạch trắng được Campuchia đang lục toàn đất xóm ràng xí, tiền lục cầm sổ khá đại công phong tại riêng phương này dô bái này phía bạch cho bọn này. Dương khuyên thái quát này dông pra nở phía xa ạ sổ rõ. Đôi chỉ chọn bởi cánh, nẹ bỏ chân áo chun cơ nạp bạc vệ chân, nẹ quòm trồ cơ nạp bạc vệ chân, kì thà chỉ dốn. Đại miền này thà quạt chọn bởi cánh tiền sông thầm đoàn. À, đôi chỉ miên một chút nói tiết tẹt tông từ nâng quạt để dây thà lụa chiên lụa tật đấy bà luôn cuốn cái mày chỉ đám đi cứ sợ là chỉ phía xa rồi bỏ lụa cầm số khá rôm chỉ bôi từng pịa cọ đầu tây tiết đây dùng mưa tới bằng hai ở khơi nhầm pì phết slăn sláo nâng cà sló chiếm rồi bỏ lụa cầm số khá để tới mà đòn nhưng chân trong trong ở lụa mình đã chui bằng hai chun rôm chiên đây cũng bông tu sơn á nè thà hát ấy ban chia
lâu là ổ, xâm đây là ổ. Nẹ này vô bái bà chăng, mình bàn vô mà bà bà, rùm chìa bùi đừng phích kết tha, ca bà chăng, rồi bà nẹ này vô bái cứ bà chăng đầm bây sạch thả bà ná. Đói bằng hai nhỏ bì tế sạch nặng chú lô khơi, rồi bà luôn khăn nông lâu bà giàu chết, bà giàu bà chìa bà rốt nè. Quát mình vô mà bà, quát bà bì ạ sở rõ, đầm bây tình đám bà chìa bà giàu phép, đầm bây bình chốt bình chốt, đừng bình chếp khăn nông sạch tỏa mà chôn tù bình. Chúm nói đi lúc mình đã vô khơi nhàng mách bàn chìa bà chàng chứa ai chấm nói để khóc nâng vô mà thư, vô mà ảnh vọt nè bà. Bà, ní cứ bẹ bọn tình nâng sầm mặt tập hiếp thư nè vô bài. Bà. Chấm hiên thì dây hay ai lục xòm xì cái đây, lục cầm dịch hà cái đây, rồi có krom bà con ai tỏ tăng cho. Hay ai thư ca hiếp thiếp cho tạm phích chấm cho chất ai tập hiếp thiếp mới bỏ tế tại bởi sao ở lục nâng mặt nạ bỏ tế, ở giờ gửi nâng tập hiếp thiếp tế. Nơi bê đai cái nạp bạc mùi, khá miên sở mặt tập hiếp thư này dụ bài, xây kê sở mặt tập hiếp thư này dụ bài. Sở mặt tập hiếp thư này dụ bài, cứ bị tiêm tia chăm ba chẳng bốc cái lực lạc cái nạp, ở bọc bốc cuốn, đặc nóm cái nạp bạc. Bà. Tăng tùm rung này ca riêp chăm cái nạp bạc, tam bà chia tập tay, tây khả nồng bạc. Ba này tha cái nạp bạc mùi, đại dương tam thì dùng ở đây số ba nâng dùng này chia sẻ nhiều bài cứ chỉ cấm chỉ phá rốt đại miền tôi sẽ nặng nhiều bài sợ điên đôi khi rung khi bằng cả lá nằm bấy cùng nó do cùng nết luôn tới và cút và chế nông ca ở vật vật tê nè và cút và chế nông ca ở vật vật tê mình mến miền này và cút và chế chế và trao khi thế nào bài chậm nói nâng ta do say từ và cút và chế mến do à bịa sừng khao đô nông cam dịch hà tê cứ do à cầm nết ta nè miền tôi sẽ nặng nhiều bài say tới bậc cuốt chỉ muối tu sửa nhiều bãi rồi bao cứu bậc cuốt bậc luồn chẳng bị tiêm tía miền cam thì nhiều bãi miền cô nhiều bãi hay miền chi bị phiệp nhiều bãi tiết bật thấm từ miền cô nhiều bãi cam thì nhiều bãi để thân hạ lơi nè cầm nót phần đây ra chân na sầm phun cái nè tạm bị lơ ở cao ở miền bắc đòn này là tập phiệp này đầm na ca bằng ca chăn tẹt nhiều bãi đầm na ca sầm đay chăn tẹt nhiều bãi nâng đầm na ca sầm ra chăn tẹt nhiều bãi tây không cái nè tạm bị cao lang từ lơ đôi chân này vì ác miên mùi than ấy tưởng ơ, vì ác miên lẹ cả nạ sống mặt chìa cả nạ bạc nhiều bài đấy để ông lấy hai thà political party nô. Nhưng chẳng phụ quát cả nạ bạc trang nhóm hiên tha hơi to tăng cho hai ai nhóm ai nâng ai từ mơ sẵn tiên của crom tiên lịch sĩ con tiên. Cả nạ bạc nhiều bài xong xì, cả nạ bạc nhiều bài cầm được hà. Thôi bắt tay từ tuôn nị xa lên câu phía bì cử xuống mà tây tha chìa cả nạ bạc. Nâng phải cho bác. Phần tay khăn ông lẹ cả nạ sống mặt. Tam nị tệ ra thạ thầm nối nâng chia sang nhiều bài phụ quát ban cầm rất thầm tài chi bon nhiều bài đi đã ông lấy hai tha political click nâng cứ ban này tha chỉ crom mà nung muối tầng hai tam mê pạ nâng ai hai ấp đăng ấy đi tầng hai nâng cứ tha mê pạ đo cái áo chánh đo tam mê pạ đô áo chánh đô tam đôi tranh pi đô lục hai màu bạch chán bởi chăn cái tờ khăn này lục hai tới tiên là cọ những tờ đó lấy tiên nâng lục hai vì chạy tích khai thì chơi bởi chăn thờ nế à ta nâng cái hai tầng hai hay cho nâng đẹp xem cho nâng hai cái bòn này dụ bài bởi chân cót ớt miên ở vấy khai gồm pi xâm rách này cả chế nâng bởi tốc ạm nạ tầy bởi sân chứ cót miên lẹ cả nạ chìa cả nạ bạn dụ bài vinh việc khai miên pê là nạ tờ hót nửa khăn ông ca chế cu bởi cuốt vi ba cu cuốt ấy nữa còn là một ngày thưa ca tập phẩm bay mau ơi tập bay nhá là bay riêng cam thì dụ bay cô dụ bay nâng vị thi sát này ca khô sna trong tha phèm cho năm có tách ra vấn đề bờ cọt ọt thưa cọt miên là bên ta cái lo cô nát đa thương dụ bay ở ba sai nơi tam xa thiền nát thế nhé miên là chế nơi khăn ông sụp phía nị dây mùi kia ọt cá buộc luôn ấy khi nông bị say muối muối để trời giờ mà đã chia bát bát này cả bị phía xa nông ông bị chốn luôn ăn miếng chấm này miếng này dây ta bốc lùi nè hay ấy à khó tại à lâu ấy sớm mẹ này ấy giờ mà đã lười tóc muối tiết mình men ơi này ấy nị dây khi nông giờ phía từ cai ra tha bị bao thế tham miếng bát tê chia thập tay na đây tầm năng riêng khi nào bạo sang từ cai ra tha bị bao đi à lâu khiến tha dương dây chẳng miên sầm an tắt từ do ẩm rách mà để kia cho chết do ẩm rách cái nạn bạ sa thế là rồi mình chia cái nạn bạ cai ra thà bị ba mình cái nạn bạ sang
chăng xua tha cái nắp bạc sa thiên ở rót nước nông sụp hia tụ bay quạt miền phía chả ăn xua tha quạt từ cái rót thảo ba ôm má ở thế nào kế ăn miên sầm mắt từ cái rứ sứt cái tắc từ cái từ cái rót thảo phi ba ôm má chỉ đại ca còn tai kế miên to là giả phim nhiều bài nông cá to tôi khnê cho mối nông nhiều bài bỏ lục ôm má giang nam mình sụp hia cam chi chẳng đây nẹt men men bình tranh sầm rái rứ có tiêm tia ở rót thảo ba bỏ sầm lạnh nhiều đoàn trai cái thế cả cái nã đoạn trai bao sầm lạnh mình men tới cái tam anh út sa hết bao cái nã bạo chăng giờ đại ca tôi từ vinh cái nã bạo chăng đại bình tranh sầm lấy là không dập hía bằng hai nhằng pi tôi dập hiệp nay cũng nét nhiều bài bọc luôn và chôm cho mũi nâng cũng nét nhiều bài bao riêng là tập gì bài tận nâng nhẹ nã lại sầm lạnh đôi lúc sau ra bàn lớn nâng hai cái hai tha sự tháp bản ná không cái cá chiên nhẹ sầm lạnh chia phá rốt nâng mình men tới ở rót thau bao giờ tam cùng đất để ấy ban đi thang chẳng cần nặng bạc chôn để chen chen ao tam dẹp chia phần con thở cầm thì nhiều bài bọc nặng bạc chôn để đại dùm hẹp tam chen năm nữa xem mình phơi tám tới tam công phiệt tách để tầm nang đây thì nặng bạc sầm si cầm gì khá cho ba đấy cho mấy tập cụ chơi một chen ao thấy thưa tam sầm si cầm gì khá cho ba đấy cái mình ai thưa tam thì hơi nhẹ có khi người ta bật cái đài chẳng tiền mà vĩnh nhẹ trời ta phơi nhiều bài men chế ra tha vị bái chế cái nạn phạm chế chốn đi phơi nhiều bái khăn ông niêm chiên nhiều bái bỏ chôm to tổn tận năng ạ pe nông nhẹ đường hot nhẹ bỏ cắt chia kết tha mình chạm bái chế khi này tỷ vấn đại phụ khoát ở đây là vốn ở đây là vốn là lưỡi hỏa tia ho thạch cấm giật ha phèm năm ăn thứ ấy xăm si phèm năm thứ ấy chở bị đau nhẹ nhảy ở các miền tây nhà hai cây pin năng nhẹ đại tầng hai tam cấm giật hà nhẹ đại tầng hai tam lục xăm si thứ ấy phèm năm nữa ở lớp bị chém mà lâu nay có sống pi về liền sầm rạp bên tây sơn ចាំបាច់មិននេះខ្ញុំបាទក៏នឹងផ្ដល់សម្ដួលជាបន្តជូនលោកមនិតចំផលវរុនបាទអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះបាទសង្ឃឹមថាលោកស្រីនៃកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិហើយកំពុងតាមដានស្ដាប់ដែលខ្ញុំបានផ្ដល់សម្ដួលជូនលោកមនិតបាញ់មិននេះគឺអាចនឹងមានការស្វែងយល់បានមួយកម្រិតទៀតពីព្រោះធម្មតាដូចថាតួអង្គអ្នកបដៅគេនិងតួអង្គអ្នកដែលត្រូវគេបដៅ អញ្ចឹងអ្នកដែលបដៅគេអ្នកដែលអប់រំគេវាលុះណាតែខ្លួនឯងនឹងវាប្រសើរជាងគេតួយ៉ាងដូចជាគណៈបពប្រឆាំងលោកសំរាំងស៊ីក្តីលោកកឹមសុខាក្តីសិតដើរតួជាគ្រូបដៅគណៈបពវិជិជនហើយឥឡូវយើងសួរថាតើគណៈបរបស់ខ្លួននេះវារីកចម្រើនប៉ុណ្ណាដូចជាលោកសំរាំងស៊ីជិត 20 ឆ្នាំបាក់មួយដែលហៅថារឹងមាំក្រាន់បើដែរហើយរហូតមកដល់បញ្ចូលគណៈបាក់មួយទៀតឲ្យបានពីរហើយធ្វើជាមួយអានឹងបានន័យថាវារួមតូចអានេះមិនមែនរួមធំទេអញ្ចឹងយើងដែលអាចរិះគន់គេថាគេមិនល្អថាគេមិនប្រសើរថាគេមិនឆ្លៀសវៃវាលុះតាតែខ្លួនយើងនឹងវាប្រសើរជាងគេឬក៏ប្រហាក់ប្រហែលគេប៉ុន្តែបើសិនណាជាខ្លួនយើងនឹងវាអន់ដឹកនាំតែកូនបាក់ ຈົ່ມແມ່ຈົ່ມຫມອກຫນ່ວຍອັນຕຶມຫມົກໃຫ້ຄົນນັ້ນກຶດຈະໄປຈອບກົກຈອບຈະຫມອກອັນນັ້ນຄືເວຈະສັນຍາຫນ່ວຍບັນຈະຖ້າຊີວິດຈົ່ງກ້າຍໃນຊະນະໂຍບາຍຂອງຄະນະປະຊາຊັງນັ້ນເວຖືບານບັນຈອບໃຫ້ເລືອກຈອບແຕກຕົງຕໍ່ນັ້ນປັນຫາຕຸ້ຕອນຂອງລູກສໍາແຮງຊີໄວ້ມາດອງແມ່ນຕ້ອງຈໍານົດນີ້ຄືຄະນະປະປະຊັງກົມປົງແຕ່ບັນລ້ອມມະຕິປະຊາປະຣັດ ការបន្លំរបស់គាត់នឹងគឺខ្ញុំជឿជាក់ថាដោយសារតែវិស័យច្បាប់ឬក៏ការយល់ដឹងខាងផ្នែកផ្លូវច្បាប់នឹងគឺប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅមានកម្រិតនៅឡើយទេលោកមនិតដោយសារថាយើងនៅពីសង្គ្រាមនោះក៏ផងហើយប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងភាគច្រើនគឺលោកមមាញឹកជាមួយនឹងកិច្ចការប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ដោយសារតែបច្ចុប្បន្ននេះគឺរាជរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងបានផ្ដល់សិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការប្រកបមុខរបររកស៊ីទទួលទាន អញ្ចឹងគឺអ្វីដែលជាសេចក្តីចាំបាច់នៅក្នុងក្រមរដ្ឋាភិបាលគាត់គឺត្រូវតែធ្វើកិច្ចការងារដើម្បីសម្រួលទៅដល់ជីវភាពរស់នៅរឿងដែលបបប្រឆាំងបន្លំនោះគឺត្រង់ថាគាត់និយាយអំពីអ្នកទស្សនយោបាយ
tua giang cứ lục xóm răng xí đài lập rất nâu bắt là mơ chạy xa đánh không cả đó bằng cô prung đàn cơ lòng mà đi cứ ở lúc đài chỉ nè hai hôm rồi còn nè đài kìa hào thầm miên xóa mây phẹt cho bùi xóm răng xí nâng cứ bán bằng lơ xùm lên tha tốt rồi bỏ lục xóm răng xí đi cứ chỉ tốt nè dỗ bài bọn ta hết mấy thầy đi, và một người ra tha bị bá dùm đại kẹp bá dùm đại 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 chú hôn sai lục bán bằng chạy nơi chẳng phua lục mục lục bà Obama và thì nên là bà đại giả rõm rít thả Campuchia bùng biến nẹ tốt này dù bài tỷ chẳng chung vinh lục xâm răng xí đại bạ bà chăng kỳ tha chỉ tốt này dù bài nâng lục bằng đất biến ấy đảm bây bình dù chung bà chìa bà rõt bà bà, thì mỗi bà phòng chìa bà rõt trời nhạy ở đạch bì khỉa mùi phụ mục rõ thà bá bà mình chạy cho bà hai chứ mùi nâng phụ mục rõ thà bá xã rõ nằm rí cư lục bà rạc Obama. Bà. Đà lục bà rạc Obama bùng bán cháu thà càng bị chìm mình tu hình dù bái thế quát con tài non biết vì tu sẵn nặng nhẹ dù bái nở ẩm rí. Bà. Đà kê prùi bà róm khai Campuchia mình nhẹ tu hình dù bái đối đài kênh bạm sáng đi lờ. Bà. Hay phụ mục rõ thà bí bá bán chùm riêp hai thà nở Campuchia ấp miền tê nhẹ tù nhổ bái quan tài miền nhẹ nhổ bái chọc tù miền tù bà pi nâng khóc nỉ mua hai đấy đầm bề dương mưa ở ban sa mạc nhẹ nhổ bái có chưa một nước này bà có chưa phô rót đôi dương này còn tại khóc nỉ đằng ai sẵn thàn chẳng cả này lục xong xí quạt chọc tù không niêm chỉ phô rót đấy nè mền không niêm chỉ nhẹ nhổ bái đi chạy hiện đây tái để xa lục xong xí quạt chỉ ở chip chỉ nhẹ nhổ bái và thiên là bạ với trang nơi khăn ông pê để con chọc tú mà nhẹ nhẹ che gió từ tu ông xong xí chỉ mì bạ với trang vận tải ở vây đại lục xong xí từ tu tu nó mình mến từ tu tu khăn ông ai dần than chỉ và thiên là bạ với trang ấy từ tu tu chỉ po rót mà nhẹ đại miên chmu xong rèng xí bán profit ẩm pơ là mớ bắp muối cứ bắp chay nơi khăn ông bắp phẩm toán, còn phẩm toán bao nhiêu? Pi tùng vơ, mền mền pi chip nhẹ nhổ bái, ông pi tùng vơ đá đay chẳng cu rồi bao con chim mà nữ nước bán từ đó bằng cuốn đồng rồi phẩm đán đại chia bằng cuốn lấy bảnh nhát càng nghe, chồng bị chẽ mền thần ta càng nghe bảnh nhát càng nghe rồi bao bật tê pi cam chia Việt Nam, hay bảnh nhát càng nghe bao bật tê pi nữa biển miền sắc ra nụ cười nâng át tình ấy bởi vì đại lúc bởi cười mình nét mình át thì chọc đọc ba nâng xua tí cùng dây thác kỳ đạp bởi cười chờ phúc để cầm cầm giật khá cái đây xòm xì cái đây bỏ rồi bỏ qua thác chờ phúc cũng phơi nó đạc thật sai em bỏ đạc thật sai em bỏ mà bà hạ con này ấy bà hạ ba này cùng dây thác chờ phúc đạc thật sai em bỏ đi đó tình nâng kỳ trong một trẻ tha nâng hai chiếc bảnh nhát ca nghi à đại miên thô rồi miên nâng sắc ra nụ bôl pinh cho mát ở bó rọt bí cư cảm chế Việt Nam bà. Đại khám miên bà chia chia tàng xong kháng nam mùi mò bà chăng bàn dạy đại khát bà sân bà chia chia ư bà chia phát bà chăng ông nay rọt sẽ chạy chết chóp bà thái mạch tên ấy thế bà lòng đai nơi ở xuống tức mạch tức khoa lấy cho mạch ôm bó khăn đấy nó nhận kết rồi dầm anh thầm bó khăn bà chăng lúc xong xí quát miên tố từ lưu tùng vư bắt là mưa phùng toàn hai tí pi tia cọt miền tô mùi tiền nửa pi đại cọt đỏ hai nó cọt đặc màu bên nhá hai miền này khác cà pi cọt đặc quả bản đỏ lo mà chơi giấy mua tam bất lục xong si cầm mà vứt để hiền về anh tính nó đỏ hai u tha cọt đặc đặng cụt làn cọt màu bình nhé đo khởi máu từ lẽ cho nơi nà nấy cọt láng dân hoa thợ mắt đỏ láng dân hoa thợ mắt và co chỉ là cho là kê nơi số không mà vậy ở tới xong bây giờ chua cái nặng bạ xong xí nặng chiết nó có chứ có ba mền tên chủ môi nâng lục xong xí tại ở lục nâng mình hiên nỉ dây cao phết thế mà tình dây phép kê xa thiên nặng phép mê luôn ai tới cái nặng bạ nâng cái nặng bạ nó khá nên mà cái nặng bạ xong xí cũng thừa lại lọ phết phép tên chứng có bán đấy mà ở dưỡng đắng nghề ở tới tiết xong xí lao nhìn hoa thật kèo vật tế lục xong xí khót và phất bắt là mơ mùi tiên khai anh ai xa thiên nặng sắp sai vào miền bật khăn ông chạy thằng ná bằng khôi kết trang được hiệp ra thà bị bá đòi cho ta ra thà bá cả đây là dù
nay bà con chẳng hay phía xa nó cứ miên phó tăng sát sát men ta hướng quát túc dây nơi kèo với tế này tăng bị con nơi sọc mai con dây chẳng này cầm sát khá con dây đó là hốt đó mình bà nhà chê vào mặt chứ đó là chẳng thư chìa miên dụ bài mua nha khám ai bà phô chưa phát chết mà xong bây tờ bà ôn nị sát nơi bê đè vì xe phô này riêng khang sâu dạo đây chứ bà sân chìa phô ôn tờ giấc phán ti mỗi đây mình men chỉ miết tờ than bất bật cót chỉ phan ti còn tờ bằng hai tha Campuchia nơi từ ní Việt Nam nơi ní Thái nơi ní do mà thôi chỉ miết tờ than vọt bùng đai vọt đầy thì chóp ấy ôn phôn hiện khang sôi giờ đấy đăng này hay mình tray sôi giờ đấy đăng này hay ôn sma chết đại từ vọt đấy ôn bật từ tôi chấm này đăng chờ na nông ca vọt đấy mà dân tờ vọt khóc than miết tờ than tách rương nó chua khnề rồi viên nẹp phum ấy ai cho đó lúc xong lại xì rương chiết môi từng mũi rương tức đây ạ thấp tay giờ phía bôn ạ phía tức đây môi từng mũi từ giờ panty rồi bỏ cầm hôn ai cái chốn này kịp sai nữa không website xem mẹ tài chi mẹ cái tê chừng alta xem mẹ đòn nẹt tê cho đi cầm chi vừa rồi phổ biến đăng thạc cầm chi nơi nào Việt Nam nơi nào sao giờ từ thơ miệt tật hàn hay từ sập sai tới giờ phụ chủng nói những khơi thạm mặt ai cho bậc cù tam thỏ mặt đá về miệt bắt miền chỗ đó như miền sạt ấy là nó miền miền sầm nhấp ca pu miệt tật than đầy miệt tật than ắt thập tài phì vậy nè tận năng hai ban lục xăm xí từ tu tu miền miền từ tu tu đời xa quát chia bờ thiên nạp bạ xăm xí tê nè tận năng cứ quát từ tu tu nông nhiên chịu phô rót mà nè đầy bật bật mờ bờ sân chia à lời say kê tu nhiều bài tôi vô bán trẻ bà sân chia lúc xong này xì nì dây nó không sụp hìa nế hiên tích tiên hiên liên tật đang ổng phi ổng phư ạ sạc cam rưu ổng phư là mưa sạc mập nây một trây nà mùi ở lấy dừng lựa tia hoa ở trăm thà cót rô khơi rứ tất tập hiệp một tư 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 rứ có cót rô khơi nơi chồng nó trăm nà mùi vì mình cô ca tư tư nó cô ca chồng bà cót rô khơi cô ca tư tư đài ca ăn nó vót bắp bơi chử, bùng miên và sơn tập hiệp đòi xa miên bọt là mỡ, tờ bàn rồi khuôn, cọt lưng nó không sụp hiệp, hai pê nâng à, cọt miên tô, à nâng kề hai thát tô này vô bài, của cọt nghỉ giấy, không niêm hẹn vô bài tịch tiên phiệp ạ sạc cam, hai miên tô à nâng hai tô vô bài, tâm cái lúc xong xí chọc cũng miên hướng cọt giấy ở nơi nữa, rứa có mũi tiệt cọt giấy nông sụp hiệp, rứa cọt bằng hai ai cả xa. Nông cô ca chóm anh ha rồi khuyên cầm hôn co chung một kho bán đất chư kì nhung thì họ dần hai xếp nẹ nâng rồi khuôn hai con đám ạ hai xếp đập bên nâng tay chia tà la ca cắt tô khuôn anh nâng tô hiểu bài bà tái bà quát chào bà can kê đầy sai phò miễn ấp bất anh nâng hiểu mùi xề tay nhầm chân như thế bà quát miễn phó tăng chút mà quát bằng chinh tô xin nạ nhu bài nâng ông xếp hiền đầm bay ao rót tháp bị bao thứ cạn kết mừng mặt làng vinh anh nâng hơi sẹp tới chia lục xong xin cho cúc anh nâng cái tô nhiều bài vì phước quát miên tô khăn ông cách ca nhiều bài tại lục xong xin ắt miên cách ca sao mắt cách ấy na tự đọp của cô tê tại lấy từ hồi mưa bờ sân miên chấp bắp tầm nang riêng từ xe tha tầm nang riêng nhẹ nhẹ miên sơn tự đọp của cô cái lái na môi đẹp bọc khâu ta anh nâng bàn xong xin tô nhiều bài ta lớp miên cho bắp ấy nát đây ạn nhát ơi tầm nang riêng ta mến ạn nhát ơi tầm xong xí ơi tầm nang riêng mà rồi bay miên sẽ tự đa đỏ của cô sẽ áp đo đa đỏ của cô tam cho áp miên tô hả nâng chậm dừng thả tầm nâng đây trong bị chạy tha bằng phôn dây khen nhật này tu ong mà nẹ mũi đa tu chìa bị chìa phở rót bởi nẹ mình cổ rụp cho bắp nẹ của miên tô hả đây đôi tia ho xong xí cái đây cầm cái đây chi lan đã bọc kế miên tô hả hay bởi miên tô chi lan bọc kế hay ta thắt tô vô mai mấy rứa con tập bốc ấy khuyên khang pleasure rứa con có sập văng rứa con say na lại ta kia cao na ta tập bốc kì anh nâng tôi nhổ bay này cứ có chỉ po rót à nâng mũi tiền trong trăng bạch triệt mũi tiền đại sa lục sa dạ màn lược hái thà vẽ po nâng cầm sờ thổ hay sầm nách một loạt thà bá có màn lược cú tại miền con sờ thoa muối đồng bệnh đặt tôn ở cám từ nhạn nhổ bái đài rụm lốp được cầm sờ thoa hay nít sầm khẩn nít mình mến chỉ tôn nhổ bái thế nè
chạy nghe chứ ba trong khơi mê ông ca sụt nổ lệ lọt mẹ nó kì từ lược ấy ná bật đặt tôi là cam lược crom sờ thoa tôi nhiều bài được khôi chứ mà nẹ nhiều bài có trơi miên crom sờ thoa nếu như bật chạy trơi tầm miên nơi ở Mỹ có miên nơi ở rộp lệch rộp ca ớt ấy ná từng có miên được thế nhiều tia hoa này ấy chê phẩm mạt nhiều bài mình chê mạt chiều sao cái chê mạt nhiều bài crom sờ thoa ha mà nói thư đôi dương nơi chứ bập bọc chân áo bọc dưỡng miền hàm ở thư nữ nị tệ thi bọc cô dụ bọc hàm bọn đá tu phải nhát rư tu nạc cam phải nhát xử mẹp đặt tu từ lư ca rùm lốp lư crom sở thoa nẹ dụ bài nâng ạ phùm toàn miền thôn hơ thế nhưng chân khua đập bừng rừng tí ho thà đôi lục xa thật đẹp bàn lực mấy người ta chào rò thà ba là có bọc chịt tam thoa nà thử miền tu ạ tay mình tu phun thử nế kia tê cứ tu hạ bị nấy rồi hô đó tu cầm pú cái hạt đọ sứt bao nhiêu nào rồi hô đó đọ sứt nhiều bài nơi tế na có miền này phải nè nè nhiều bài để tới bắt băng sứt nhiều bài đời xa nè anh minh cơ rục crom sờ thò hai anh đang miền tu nhiều bài đây cứ chỉ tu vị nấy sầm rắp nè nhiều bài đã miên sầm mặt phía thứ nhiều bài chết đã chỉ kỳ bà ông con lục vận đất bà, khi nhóm châu lo chậm nói mùi tiết đại dương khơi tha, anh lâu ní cứ sầm pon ở phía rồi bỏ cầm dục khai xòm ràng xì nến, khi ông khơi tha đôi chỉ miền cà tôn đại mà chậm hiền, để khi nhóm chẳng sầm đáng thật tôn đại mà chậm hiền nến cứ trăng tha, bọn to pí kia bậc ca thà châu là hà lâu nên kia sẽ là châu là hệ là hôn tận đó đại ấy là rụp sẽ nhà ấy chỉ là mất rụp sầm ram cả chụp chùm kia thầm mấy nâng. Bọn ta dương phí đất mơ ở xí chùm râu từ lưu sở cám ở phía này cái nạp bạ từng phí. Cái nạp bạ xóm răng xí, bọn ta bị bắt lục xóm răng xí, bọn ta bị lục xóm răng xí đạch khát trâu tệ, chọp cục chọp cho bạn. Ông bị bắt lục mơ để còn bàn bạc rật nâng. Dương khuyên tha, nè đài hai hôm lục xóm ràng xì nâng cư cầm phong trẻ thư sạc cà mập hiệp mùi đại dựng hào thay giang sạc cà mộng phót khăn ông ca rộp chó giang ná đàm bày ở xóm ràng xì vơ chồ sróc đòi ruột bị tốt toàn nít chi chùm đòi mùi bốn tay xâm rạp cầm lục cầm dục hà bình cư hạ bệnh đôi chia mình bàn á bơ chùm buộc ca vơ trở lọp màu vinh rồi bỏ lục xóm ràng xì thế để miền này thà xóm ràng xì chỗ màu của bán, xóm ràng xì mình chỗ màu của bán. Nhưng chấm rách đi, và chia bó rát dương cổng phung trẻ chung ngọt thà, ta, cả nạp bạc xóm ràng xì, đại chỉ cơ bán mà xin đặc nôm chùm nụ lục xóm ràng xì, bê lệ xóm ràng xì áp vọt tầm biến đi. Ta bụ quát chìa mà nụ ác xóm mát tập hiếp rư của giang mạch, quát on chiên lục xóm ràng xì tập tiết rư của giang mạch, để quát rung chăm tại xóm ràng xì muối, tiếp theo ở cái nạp bạc bạc quạt rùa. Cá chung ngọt bạc đi chung kết thay chỉ rừng trầm trâu rồi bọc bị chia bó rát lùng bằng đất đời hai thay lục xóm ràng xí miên bảo vọt khăn ông ca đặc nóm bạc và cút bạc chênh khăn ông ca bó chân áo nâng việc bày ả nạt cả lòng mà hai. Hay lật tập hóa cứ bà ra chê giang ả má hai xóm ràng xí cổ bà nát cứ khuyên miên ấy kháu bị sài thả khuôn chân nha luôn tự tùa bán bạc chia bày ở phim nâng chân nha dục chân nha nâng chân nằm bì bòn nằm bay dục chân nha chân nằm bì bòn bòn bay dạng lạc chân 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 ai lúc mà xóm ràng xí đại khăn ông bạ xóm ràng xí dô tha quát cư chìa mà nụ ơ chà quát cư chìa mà nụ cầm bùl bạc chia bày ở phim hai à lâu đi cái hàng thật cầm bùl bạc chia bày ở phim bọn tay đặc nòm bạ nâng về chân chân nào chân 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 thì dây tha ta sầm mắt tập hiệp với cò nhẹ khăng nó không cần đạp bạ xóm ràng xì nâng biên được xóm ràng xì muối thế được cái dáng bạch lùn mình đặt bạ. Riêng sầm phan tập hiệp nè, viên xóm xin cầm dịch hà nâng viên đây tại kliệt sang ai thế còn đây viên được bậc cao ban tập bồ muối. Bả tập bồ nâng tập bồ còn là chia sầm bọ tập bồ lê. Giờ được tập bồ bậc chán nâng. Bả được xa sầm mắt ban đây thà ở biên tập bồ. Còn được tây mê muối nâng cái ai mà nơi kiệt cái nía. Bạn đã ở toàn châu khi nếp bất bạc có thể châu chia sẻ bó đại kỳ ai gặp hiệp từ lưu châu mưu hềm. Bạn đã xa được thiệt nâng cư nơi tại miền cao phí nơi khăn ông kết thúc mùi khăn nìa.
hay cài pi nó cứ mui cài crom cầm được há mui crom sầm xì hay crom từng pi này cứ miên pha với giải khóc khnề pha với giải khóc khnề nó đại bá đam chơi nhầm pi cà trong bàn rứa cổ tu sân nhậu bài trong bàn khóc khnề từ nãy ngay để lục sát sẹo bàn lược mảnh nó cứ khang lục sầm xì cứ tiêm tia đòi khan mình bán rứa cổ trong bàn dạng thật túi nơi vật miên lục sầm xí bằng pin tu nịt ti chỉ bật thiến và hay nâng miên vật miên sạc cam đặc nom toa khnông ca phục quân tranh bạch nào và crom nằm bầu thay mày ai hàng crom lục cam sạc há mưa khơi sền ấp vật miên lục sầm xí có bán ao tai crom lục sầm xí châu ruộng thừa từ nâng cam sạc lòm dây tăng về ơi ai lấy cầm sạc hàng kia thay ớt vọt tầm miên bục cố xóm xí của bạn này. Ôi ta ớt lục cầm xóm xí phư chú mùi cầm sạc hàng cầm đô chú mùi. Đại sao ấy lục cầm sạc hàng còn chú khơi anh thá khăn nông sạc hàng phía bạch bón có trần thành. Bà. Tại ní ca dô lê chăm nhóm bởi chế tam bất bí nạ nâng lên là bài cư bạc ca tẹt mùi đầm bấy chưa cả lại lên là bài ai tiếc riêng luôn nơi miền đồng ao, bởi vì ở đây cứ cất bậc ca tiếc liền là bái, nơi về đại trăng thì liền là bái, khẩu pi bờ lấm lục mộc đồ thắm ấy, đá thì liền là bái nơi ai tiếc ruộng nằng, hỏi bạn bài kia mà tiếc hiện luôn mà si bái kê nơi tiếc hiện luôn, à lấy những mưa tiếc hiện luôn nơi đại thì lục xăm si mền từ riêng bẹp bòn cả nơi chấp bắp để tha quạt thử lia lên pi cái nạp bạ xòm xì mà đực nom cái nạp bạ thay máy đi men từ riêng play chấp bắp đi bờ sân từ riêng play chấp bắp quạt lia bàn từ hơi trăm mệnh má trăm kết tiết ní quạt lia hơi ta tẹt nâng quạt mặt đây với nhỉ bờ quạt lia lia từ lia là bay nhỉ nè bờ lia là bay nên nói lia là bay nên tẹt thay máy bờ bàn tay bờ to pi lia là bay hay mặt đây mà si bay nên tẹt trái nè chẳng ai bàn thư sầm mai say lặp lại mà xa nó bờ đó cầm sát có đa vị thi này, phép con trai với anh từ linh bay nơi tiệc mày, nè phần đá tiệc trai mọi đây bây giờ đã mà xịt bài đã, phần đá phở vị thi gì, vị thi cứ tha chăm trong khai buôn, bạn anh tranh bị tiệc trả nằng, hai mua hai đấy bạn còn giờ khai buôn, phụ khai buôn đôi chuyện ngay mà phải mấy khai buôn trong trăm giờ pro tịch tính cứ chập pi khai buôn trong khai buôn tới rồi hô từ bẹ cả đá được ngày đọc pi khai pram nữa cứ chia cho lọ ngay pro tịch tính bọc hồ cho bó từ tua dốc bằng chi về cái chun cho mua cái nạp bạc nhưng chẳng ạ cầm giờ khai xong xí thử ngọt hùa nơi cái lại riêng chi về cái chun rùm nữa anh nói từ liên là bài đó từ liên là bài nơi pi đã riêng cứ là bài riêng chi về cái chun nữa mình đăng ban là ná tên là ná tên là trần nếu mà chúng ta tranh tranh trên nơi tận năng đó tranh trên nơi tận năng bởi tranh bỏ mỏ tiệt trả bởi trên nơi tiệt thay trên năng mền trên cái nạp bạc dây chân cầm chia cầm mũi trên cầm mũi tiệt mà nạp bậc cầm giật ha trên xong xí cầm giật ha nơi tiệt thay tại bậc cầm giật ha tranh xong xí nơi không à là bài tiệt thay nữa cầm giật ha bỏ mỏ tiệt trả cuộc hại buồn cứ ắt tới tiệt thay anh chụp lên bài tiệt thay mùi ai xong xí chẳng này bờ sân chia tranh nơi không bài tiệt thay xong xí miền phía càng khởi cho họ em mà để tiệt chả bàn chẳng cứ là bài nâng hay là bài nâng bắt chụp bắn mưa khơi anh ta xong xí chừng nè vì vụ ấy xong xí bàn tranh nhai tụ bay bạn phía khởi ai vừa mà cái nào bạn xong xí cái đó phần tay chỉ play cho bác xong xí chỉ bật thiên cái nào bạn thay bà cầm khá ở toán đây nè cầm khá trong bậc thiên nạp bạn mấy to cầm khá tranh tranh pi nạp bạn chắc châu nạp bạn mấy tại cầm khá ô đo khai buồn chân bậc khai buồn còn lên là bay tranh xong xì ở trăm bạch màu tè cha đi vừa còn nơi tè thắm mấy ở cầm khá ấy nè vừa cầm khá ở chỗ lấy chân tè thắm mấy tè cha bằng hai âm pi chấm nó với chữ miên xong xì với chủ biến thở ná với chủ biến phép tư nẹt quan thở cái nạp bạ xòm gì tha khơi nhé khi nhóm mà châu mọc tẹt thay mây hay tài lục cầm dịch há ọt châu lên khơi nhé cả muốn cầm dịch há chào nhóm thạc nhóm ọt trăng rùm à lực nhóm rùm hay cầm dịch há để ọt rùm
cầm sạc hai chân nhát chân nào tính tôi giờ bị xăm xí nó phải về nó lại dễ cứ ở đường ruộng mình ruộng nâng tài lực này nè xăm xí bằng hai thằng con ruộng mấy này là cầm sạc hai chân cầm sạc hai cầm bông lủng ba chân anh ấy trong cái ta sạc hai phía bên đằng hai thay này dừng tụt đằng ấy xăm xí nơi phải răng đây tài cầm sạc hai cái từ tam bằng thông cái nơi sọc răng bằng thông thay vậy cầm muốn cái sạc thử này đây tài lấy đằng bằng thông đợi bé đô rồi bằng thông mới dùng đằng này mau với nhà kinh út cái anh khang nhé. Bả. Chà rắc lục cam dịch hà này xuống đằng nào mà nữ mà ha út. Tô chương cát tiết nên mình xem cái lon toan không. Tô chương cát tiết bàn tay sấy nó có om lưu nu lưu. Bả. Tay ở lưỡi sẹp đôi sầm lấy bắt được ollie. Bả. Chuột lục xăm xí chuột hướng ấy ở toàn vậy. Hãy bật cai út nó ở từ từ khéo tiết sợ chuột ở lục là thông sọc tê lưỡi này ở lược. Bả. Lược giáo chuột nè nhổ bài lên thà chuột ai na thế này. Đó là lấy dân khơi nhé. Tam hôm lưu là hãy lấy dân nghe. Ca sân khâm bò, căm giật hà tha nâng ai cho chị bê kì chôn này dỗ ròn trái á. Vì bố lục xăm xí ạ mình sẽ bỏ chân nào đá, dân chân ọt ai thôi chị bê kì chôn dỗ ròn trái thì bố lục mình sẽ cho chú mùa hỏi nữa. Chân căm giật hà bông sân khâm. Tại tam hôm lưu là hãy thiên hà tử chụp nâng bê kì chôn để ai cho chú mùa chôn dỗ ròn trái dựng đăng thầm mến xàm xí á, còn tại con mình mến cầm giật hà đây. Đại xong lưu lại riêng cứ nhẹ đây chùm nít bằng phót rồi bỏ lục xàm xí. Hãy dựng ách đăng nhẹ chùm nít bằng phót, chùm nít mà ha sai bằng phót từ tiết cho. Dựng đăng ngay. Chân cầm giật hà, màu tầng tối ngồi, ca sừng khâm bỏ anh trừ lý sâu nông tẹt thầm ấy nơi. Nâng, nâng mùi, mùi tiết chùm lưu sâu tây khăn ông tử vinh tì. Pì đại kì tử chê cho cha krom ca nghe bỏ kê nơi. Chị nữa bên mặt thì bố đôi dương mặt chị nữa chẳng hạn pháo và giáo viên khóc nha ba khóc nha ba eloniko sống bì vì liền sống rạp mặt chân ba bên top bì bàn sống rạp mặt tay ông bạch mày nick chim bát có nâng bật ông sống đuôi chim bát tóc chuông lúc mặt chim pháo và rôn ba eloniko nghiệp mộc chúng nói mùi tiết đây nâng thua cả phần dôn chung thật đó chung rùm chiếc thọng đây rương đi về chỉ rương chả thể phần tay có dừng rộp bàn thà chỉ rương thơm mây phần đáy chung buồn nó dô bái bọc nạp bạc bạc chẳng vì môn máu cứ cái nạp bạc xóm ràng xì ní thlọp chung ọ lọ lơi đó cầm sổ khá vì rương bà nhà nó dô bái bạc sáu bạc sáu bạc cầm láo và sập phần ấy nón từ bỏ tết sẽ đám lạ rằng lạ con tay bẩn toa pi kì hạ bị đôi chi bậc ca thà rùm cái này nắng cứ cái nạp bạc xóm rằng xí có quan tro rương để vô bài bậc ca sáu đáo rồi bỏ cầm số khả năng này con tay lâu ní rương chầm lại đôi đại lùng đất bản miền bờ xa bị khang đào môn đi bẩn tay nắng cứ trăng thà lục cầm số khả chờ rắc rồi bỏ quát cứ à cọ trăng thà bây để quạt từ sọc cào bữa tha ban chụp không ai mà tay nào mà rách rồi còn nước và răng anh tin tôi dễ bị uất ôi uất nó sẽ là ban chụp một tay nặng đi xong bây để chụp tầm mày không mày từ chỗ ta mày không nào mà rách anh tin tôi nhưng có mà uất sẽ là chụp cho môi mày không hay mày không nó kể sẵn là da chui thứ rất sầm pon là phep ai nào này chẳng là lùm đó đó alo đi ngắt alo đi ngắt ở chân nó xong bây phê sự cả cam bó quát có thác tâu nâng đầm bây bình chô giả cung ở rộp bình đa bình tên điên điên nâng thua chẳng nạn đã xâm biệt mô riêng rõ thác bị bá đầm bây xong nâng xí chô sẵn rộp ấy nâng cô bị sẵn ngạt đại bọn tay rước để trong sái cứ quát bơ tờ lọp máu chỉ bảo man ngay bó đi cứ quát bán để dây ẩm pi cá nóm sẵn lạc chê bà dô tờ lụa nâu ở rộp á bà không mà cái lỗ bảo man euro quá đó bà mình tay chế phải chỉ chật đập đô la chiêng phong người ta buồn buồn euro nó chiêng đập đô la chiêng đập đô la lật chế mà cái lỗ bao cổ là lật chế bình xóm đó nè chân trăng chúng nó đi xong bị chết thì chúng nó rưỡng cầm dầu khả năng thà ta quan để dây nó để dây phải giao sấy trăng bọc sạch sẽ đấy bọc châm phong của rốn của bao bà nè rứa của giang bách để chết thì chúng nó là lùng đật bà à lâu dương tha quạt miên cũng đất tha tầm lấy đang việc lấy hay quạt miên bẩm nón thả chăng nón cá sơn áo rùm môi sạc chế anh cho từ lụa nó rộp nó men thì cho
vấn đề cũ để quạt chập đám bẩm pho bẩm pho ở bên chia bớt không tiền đọc bẩm bay để quạt xin ăn xin ăn đúng không ở chập đám đám chơi đám mà ôm cá xin ăn cá xin ăn đứng tới hay quạt chập đám bẩm bồ tính chập đám bị khung để quạt xin ăn xin ăn xong rồi vấn đề khơi từ uốn chứng để vô bài cá xin ăn cá xin ăn rôm cho bôi đường sực chơi để cầm sốt khá prà chi là biết bảy lộc bảy lo liên sai trong cái đi lúc mình đặt biên ấy đang bay phần dôi từ đó cầm sổ khá còn đôi chia phần dôi từ đó chôn rùm chiết chiết ti cơ rộp chiết đi sẽ lại những bao dương đại biệt bóng bốn khá ai chỉ lòng chưa lùng đất mà cái tên Arsenal cảm ơn và Arsenal người ta gồm cả Arsenal thùi có flau bỏ flau cái nữa nè nó khuyên thờ phải chia cầm sổ khá ai nhẹ lực vinh phần dụ bái nó về lệ lọc với sẹp đó lực này sẹp căn là chỗ là lệ lọ căn chỗ chúng ta đi ở xây sửa hay giấy ấy smart trăng bật máy nhỉ khiếm chơi nhâm cà phê chụp phía chia phố rớt ấy kê đập cầm cái hái kê sao ấy ngọt thôi xin cô thư nhủ bay ấy có lùng ngung mấy nè tình năng ấy nhưng kết ra cái ớt sẵn áo chứ bà nhưng kết mới còn tại thư xe tật cách cầm giật khá có thể bật bốn sợi áo ấy đấy và kết là việc nắng cùng giấy thả côn cầm giật khá sợi áo cầm giật khá xong bây tập bốn có sợi áo đấy anh nói cái đai hồ si còn là kết thả tinh thao lụa thay ở mét tê bật tinh thao lụa thay còn lược mà cái chữ nếu như ta đặt mà cái chữ mà máy che tay tại hiện tại chỗ rọc cái lỗ máy thở đằng chú nữa nè hay là đằng chú thấy ca nào ca gặp lão sạch chế bây giờ ca thay toàn thế này mẹ hai toàn coi phong mới nè, giang hao na cặp bò tắc rưỡi toàn à phết đấy nè, hay dẹp về thay ngay tiền, mán ngay, chẳng à tinh thau lụa thay nâng cái ăn phơi bên đây chỉ cam tay được không mà cái chữ đã từ mà cái chữ môi tiết đây miên chừng ngay mà mai, ta nói chừng ngay họp cái lâu nè, hay dẹp về đằng chun họp ngay à, nâng toàn vậy thà phải mán ngay lụa phong, à lấy dương kết mới bà thuê là biết nâng bà cầm giật khá xong lôi vào bốn thôn ai từ tinh sắp chơi giờ mà lụa có vào bốn cầm giật khá điên đấy cầm giấy đọc chia phó rốt điên đôi chia phó rốt này tìm cà phê điên bà bốn cầm giật khá có điên đấy hai bà cầm giật khá mình chưa vào bốn thôn ai từ bà bốn câu này đã tôn thơ nâng bà bốn ớt côn cầm giật khá có điên đấy vô viên mà đa nà rô si ấy tinh thao lụa thay chùm ngái rộp rồi rộp bọn cờ lấu hay là dạp bê mặc hai tới luôn vậy hai bà giờ sắc chơi mà tao chỉ chuẩn ho cái chóp bát á còn là thay chuẩn ho mà tao nó vì thử đã có pal nó mà ngay từ đó môi tiền vì áp hoa bà giờ nhẹ vô bài chẳng chẳng mà đặc nom phum mấy cũng đây đó đặc nom bà tê vì áp hoa cái có lùng ngôn mấy hay sói lùng ngôn chiêng mấy khum cam sạch hà nơi bẩm bay nọp khum phá mà đâu cọt cả sẽ có cứ cọt đăng sắc chế chứ, ca sơn áo nè, sợi dây bật đâu, dương nghe nẹp bật đâu, rứa ca sơn áo mà, men háo đã chào hà thay với shop giang sú là miền tầng hai ông trên châu để xa sự mẹ lụa thật năng ngoài đai chứ, hay bật lụa mình đai khâu chứ, ca sơn áo đó không phải là tục mà ngày ai lụa tiếc đấy tự cho hay, sắc chế chẳng này, ở phục mà đai dương ao dương được cắt sắc chế chứ, bật tha thương xóm ngày nắng á, ở cắt mà sao mình rừng sao mà ngay tục nếu thế ta ạp ai chặt mà khai tục môn thế tôi cứ tới cho hai cái mình là bàn vinh xóm thế hay dân kết mới hai môi tiệt giấy bị chùm nùi tùm ninh bởi thầm phải lật tập hóa bàn vi ạp toàn vô tới tiêu xá ả nâng phải lật tập hóa nhắn luôn ánh ả nâng khai luôn ánh tại đó phải lật tập hóa khai tới chia tùm ninh việc thử bẹp bó nâng ả tệ thị chuẩn bà phải lật tập hóa ấp thơ chia tùm ninh vì ấp tới đạn là tìm xa vì pẹp phòn là dương không của xa đấy tại bởi việc khai thì chia tùm ninh vì pẹp phòn là tệ gì rồi xua tha nơi bà răng bí nát tinh sạch chế ôi dô nó dô mau thư ấy chế mà chế em thư bà lai vì miên ta mà múc nó chọc thư hình xóm nó hay chọc thư hình xóm nó bà răng vì xin xóm ấy thư hình xóm ấy nhưng kết ở việc ôm á hay là lấy tha phụ ở gì có cái nhà từ thường xóm nhám đây, biên miên ta Campuchia, Việt Nam, ải Thái, ải Lai, biên đập buôn và tê hết á, hay đăng nhẹ phụ ở gì
mình đôi khi dương thời ca lắc chạy thương xòm nè. Mình đôi Việt Nam đôi Thái thời ca lắc chạy thương xòm thương nôm chọp ấy nè. Đôi chân xua tha Campuchia Việt Nam Lào Thái nơi bà răng màn nè. Hay thử ca sắc chết màn tao nông chân nam này kết mở. Mình ác thay. Khám ai dương nó ngay ngay cùi ta xin xó mấy đôi nơi sọc khám ai nè. Dương nhằm xóm phê nè. Nhằm xóm cả cực cực kênh đại trâu ca bà rì màn xóm đỏ chân. Chuyên kê bằng ốc khăn nông chân nam cứ miên đại thang ngay chung bẩn. Ngay chô chân nam có dương thử ca xóm tách thế nè. Ngay ca có thử ca xóm tách. Thang ngay đại tu trang bà tê trâu ca xóm kia nâng chướng á. Nhưng phở ở xung mạnh nha, bị kia chứ mình dưng trong một phần xóm cái thằng dù hô hiến nữa nha. Nghĩa tới tiền na còn xóm, nghĩa nó không có bộ hiến, con xa còn xóm nữa nha. Cứ mình là thay chung bân nâng ai, mà tất nâng. Ây ca để dưng từ tu tiên xóm trả lời nâng thay chung bân nâng là nâng đòi xa tùm điểm tùm lọp phong. Tùm điểm tùm lọp à. Vì thảo trả lời đầu nâng cứ trả tùm dưng còn bình xóm. Nhưng bạn ấy có dưng từ tu tiên mà mát bì mát chẳng đâu. Còn đại hay là hồn đó miền bóng ôn khá cứ chung bắn nâng cứ phê từng từ tuôn tiên xóm từ tiết và chẳng về miền rương tràn hay về miền ca ngưng chẳng ngọt đá đài bóng bộ ôn dương đi con tràn chung bùa lục cầm sổ khá về rương để vô bài lẹ lọ bỏ quạt nâng để dê chăm để vô bài quạt cư chiên để vô bài côn khu vinh sột sàn đài dương mà nực xa màn thán nẹ để vô bài khu mai mà nẹ khu nông niêm chỉ mê bạc để vô bài muối hay tăng luôn sẽ là bay cái chôn này dụ rộn rây được tiên luôn. Hay từ thua rương à lệ à lọ, à lia tai bài bài này. Chỉ rương mùi này dương, mình ai ta tuôn cho bàn thế. Hay khi chôn này dây, cứ chôn này dây, khi nông lẹ khả nạ. Khi nhóm nâng cầm sổ khá tại mà đón. Rí con khi nông này sẽ thập à nà. Đại chóng chùm riêp chun qua ta chúc ra tao à chùm nội nâng. Vì nòm hỏi thao tiếp. Đó không ai đòi tây tiên. Đó không ai đòi nè còn tái bị cha lùng đất kỳ thạc ba này na sọ nâng dân cầm sổ kha tháo mình bên biên đây thà sạch trà rẽ tháo chùm phò vô rôn tháo kê ba này na sọ nâng dân hai ban chỉ dương khách không prang prang bò rì cha nếu tia sản nạ tiên đi chun tờ đó bong bốn bà chìa bà rõn dương gò phóng hai gò bò rì cha nếu tia sản nạ tiên đi chun tờ đó lúc mê bạc sật mà nước nắng có phong đá đằng bầy ở dốc tới bị chà ná chết cay khay luôn ở tới chỉ mà nước thay thế nó nước không sống cùng vì pru than ở vô bài đài việc khóc vì pro gần đây pê để vô bài đài việc khóc vì thom mà đá pê à nắng việc tới chỉ là vô bài của chung để dừng trâu tại chi viên tao vừa chỉ cần tự vô bao dừng được ở kia đây lùng đần còn ói bỏ tới cái mưa khơi thay gì chú anh đẹp phải chăng bài đi anh của thao tiêm má ọt miên kết cu bị rương chùm nuôn chui đô ấy để chỉ lẽ cả nạ ụ xa hạ cam thông thông nó miên đôi chia cao su miên đôi chia ong co miên đôi chia sâu ấy chẳng là lùng đần anh ấy chỉ rương mũi để thay thân ô để kẻ hào tháo quạt miên tia sẵn nặng về chẳng ai miên chạc khổ bị say ấy về chẳng ai ấy chẳng đó phía anh ấy dây tập bị rương cả sẵn nào cả sẵn nào ọt bằng hai anh phía sẵn mắt ở phía thật luôn anh à thơ mà anh ấy chè ấy thơ ấy làm bây ông bị chia bó rát chấm rong chấm rạn, hay bờ lô thì để dây lủng đắp thùng ụ xa hạ cam từ đêm tới chớ lủng một đất cứ thao mòn cái thát thưa sao cả bao ho tập bay đấy, cái thát thưa anh đang cầm số kha chứ hao số bọt anh ta anh của bạn này anh đang khiêm dây tam trăng khi bán dây chứ cái thát bởi kê chọp thế nào đầm bay ao phải chia phần miền bán ọt miền trăm bạch và cả ruộng chạy nhẹ nhai nòm hot đấy chôm hậu mật kêu làm đấy chứ, để cho một đại rung chạ thưa cháu của bà họ tập bay đi, bà khai nè để thưa ca nâng cầm một cò nâng bà khai đó là bầm bòn, nâng cứ sầm đây là bà cầm dục hà, nâng chân bán tha phía xa ở từng chân bong phố này, bị cha na chiết dương để lịch lung bia tây tạ ca hay để dương tụm sda đấy, hay nè để sda nâng cứ sầm đây là kẹm hà sơn na vào đây để chôn hồn sen, để lục ban bẩn sáp để phước bồ rồi viên khmai nâng khmai ta phải dạng này vô bài chứ nè chứ nè. Chân dương tâm rụi phót nâng tê hay hai ấy bán chỉ cắt à cầm nâng. À nó chỗ cầm nâng ăn đê rồi thấy lụng nâng mà. Vì à khó phê. Ba nâng phải chia bó rát. Cua nâng tên này dây ấy đã lõ lõ đại trâm trâu đại chỉ plâu rít chùm rán chùm phải chia bó rát. Ây lụng đất kết mơ. Nhung nhung ơi phải chia bó rát đam chê tớ không bạch đam cái xu đấy đam cái chê tớ nè mà phải mùi đô la cái thọ thủ mà tiêu khá chưa hay lục ai thọ thủ nhung lưu cái phép mà à chê nâng lăng sát hay chứ ca bất
chúng có lọp rồi nơi khéo về tế này. Chạy nâng á, dàng chân mình phải đọc sân tế lụa nơi ạp xa gì nâng. Hay chạy nâng bằng sát, hay nà kê tự tinh. Hay ả rộp nà về tế nhằm chạy chân chân. Hay mình thay cầm lực ha, hay cho ngóm ca sân áo, ả nà tế nhằm ca sân áo khiếm mà mấy. Rư ả nà dơ lực chạy khiếm, dơ tự chọp mà mấy mà ta mưa tới đi ấp xơi xuống nhằm ta. Chị chọn cái ngóm ca sân áo cầm phóng ấy, ca sân áo cầm phóng ấy mình đang nhóm ấy. Hay là ngôn cứ chết hình chăng, hay từ lựa hướng cái chi chi mà đen là miệt mới bao phôn chui bị cha nè. À lâu ai cầm giật khá thế và tha là ngôn, và là ngôn cho xua kê tới nhưng chưa tha nẹ để chết xe từ cách nâng lẹ cầm giật khá rư gần nánh ngỏ phép cầm giật khá ấy. Mới ôn lâu, à lâu tha khiến giật xua nẹ xe từ cách để con thở ra tha bá kê cầm giật khá khám á. Thả anh mê bạ mùi đá từ xua kê được lưu bế chứ nè, phải chứ sao ấy, à lâu từ xua ta nẹ mạch đó nè hiến nhà bắt xe cái chứ nè đại túc che xe cạnh tinh tôi cho xuống có cái sao vậy bưng cái phép lục thiên lầm miết mà đen chi nơi cam bị chia mà chân nắm thời ca tao phải mang tao vấn đề bây giờ màn đọc liền nè nữa hay hay xua tha bà giờ từ lụa nơi khéo lụa thầm mặc lố thôi ban lôi mình chăm cả gió để hay pì na hôm mai đọc buôn liền nè thời ca mà đen chi lầm miết và màn cả lâu không mà cua xa, không mà chăn ấm á, hay phần mang cua xa, hay cho từng ngón, tham ai nơi parang nơi ẩm rích, tham ai nơi parang nơi ẩm rích thử ca mà đen xì nâng phần mang cả lố không mà chăn ấm, hay mà thử ca thầm đọc cả lố, từ lúa do lôi chân anh sầm nhá mình châm về chia cả co cả đây, hay bao phôm chia vào đó ru hết hử lụa mà đen xì nó ăn ru mang thế, hay cầm được ha, lục ngôn thư che hết rồi đấy, đau hổ tim xa. Ơi cả sĩ co anh lấy Amrit đã hỏi tìm sai cả sĩ co nè đam bay trăng non tùm ninh nhá thử vinh vô thử miên cầm hôn anh lấy cầm sĩ khá cho mùi bụi bốn bà ca tới cầm hôn cầm sĩ khá cô LTD mùi tới hơi dọc sạc chê ca sân áo vì phẩm bay đọc không để bàn nó giờ tới hai giờ từ lụa tới ai lôi kia vào rồi búa là thì ai lôi kia bao kia tiếp rồi hay bậc ca đó cầm được hai câu LCD mùi mới thứ ở ban khơi nhóm miền bay đọc không thứ bà mình lụa te vì la so mà chia vào rồi tiếp nó hay lấy phẩm màu đó sạch chế mà năm giờ mà rồi tao mình khoa thế nơi cầm được chia cắt từ sạch chế lụa ai cầm sạch há mày lụa ai bằng ai cầm sạch há có hủ hết đây ai cầm sạch há ngọt à lương mình sạch chế à lia à lột thóp mình sạch chế à hà nó ngửa mà cầm sạch há tay tay cầm sạch há hết tay sạch chế chưa chưa bao đấy bạn tha gì ai có lủng ngung thư chế hơi chân chân để trong thư mi đực non vũ bai trong tự đực non bị tiệt mấy việc khăm kê xong bây giờ chưa bao giờ sầm mánh ở cái tết thư này à lương mày tha chưa bao giờ sầm mánh như kiện tha dương chế tạ tha à lương cầm sạch há từ sông lôi vào pun đặt tôn tinh lập chế do từ lúc nào prang bà pôn cam dịch ha là ngốn phổ mày tại không chưa tha bà pôn cam dịch ha bà con chỉ chế chuyên cam dịch ha bầm phèm ha anh á từ do lôi họp mới được tinh lập chế đuổi từ prang mới chua đấy bầm thay chẳng hay lỡ thay giấy mùi bà pôn thay về mình thử cái này từ giấy mùi câu nữa bầm câu ha pa chua đấy anh á cái này do lôi họp mới được tinh lập chế đuổi từ khè rồi mới bầm thay đối từ cái này bà bầm chưa ơi lúc cam xa xa bà ô con đã lụng đất bà lần này đòi xa về việc đi ở bờ trường bàn đào tìm mình chọn thời bà và chụp bàn sôm ở con chụp cuộc cả chụp đại về việc đi ở bờ lục đất đầm bay châu ruộng bom phứ bồn dồn chun từ đó chun ruộng chiết riêng rồi sập đá cho bôi nằng để tìm về phía bệnh ca sùng cung bà hai sầm ram sầm đại lục chấm tiêu ai đam lục chấm tiêu lục xây những cái nhà bom bồn ruộng chiết để bàn tam đàn tu sơn đàn nằng tam đàn xoay dồn cho bôi nằng bờ xa ở bờ lục đất chung vinh sẽ cảm ở phía này cả bọc ra phô phút của họ rồi bọc cái nạp bạc bạc trang nơi Campuchia để cảm bị thị dưỡng bàn lớn hay đầm bay chỉ cả phần dôn nâng bổng lưu từ đó chân ruộng chiếc đi cứ chụp này mùi xâm rạp ở bóng phổn dưỡng thư vừa cả bóng bạc dạng vì bố thà sẽ cảm ở phía này cả khô xa ná bọc bình cháu bạc chìa bạc rát bọn tọc vì cả bọc nào sẽ còn chất chỗ mà đó đi, đại lực sau tại phẩm mùi phẩm bờ khai khẳng bụng đi, nâng mà đó cho nàm bị bọn đọc bởi dưỡng. Dương khuyên thật cái nạp bạc bạc trang bàn bà rụp hiếp xên xên. Bọn tay bởi dưỡng để dây ẩm phí chùm nội sở cam một hiếp thấm mây,
đại dương mình bàn khơi biển nát một một nắng cứ miền tây tuổi nha nó đôi chỉ để vô bài sập chế nhé đôi chỉ thay mây tình tự thay mà đôi chỉ thay mây môi sầm não thay mây mà hay cào pin nút cứ đồ ấy nắng hay chân nè ấy nắng cứ khơi thả vì chỉ đường là đại tế để bạn phải chẳng thọ bàn prà tăng bị cất bạn phải chẳng nâng cả nà máu cứ prà nở một số bài nâng đỡ hôn bọn tai bờ tạm dừng khom mờ nâng sừng kê bờ mà đạt mà đi cứ để vô bài này cả phút po đô rư của mình phá đô phá dương chứ nha miền phá chiếc bó rọt gòm trô phần này liên phần đó liên dương khuyên thá phá chơi hơi để kết bỏ đo ngày đi cứ bây giờ nạt hơi để cơ nạp phá chẳng phá chơi hay xâm rạp câm sâu khá để chơi côn phá bần to viên vì cơ nạp phá lục tà sơn sán để khách khom phần phá bụng phong xâm lên phá đô mình phá đô chứ nha ấy chụp chơi ấy lấy cả nước bàn đã bây cả ấy thì hay đại dương khơi thành đi cứ chỉ cả non đa và bọc cái nạp bạc về chẳng hay chiến đi từ tiên cả bay bạc là cái đồng tiền cái nạp bạc về chẳng nên cần để thuần gỗ pi mỗi ngày từ mỗi ngày hay cái ta này cả bay bạc đi đời xa tái mong ôn sự cầm một chân để loạn ngục ngôn chủ mỗi đồng bạc về chẳng nên còn ao chủ đưa hay ao chủ đưa nên cứ đời xa để hiếp mình cho bạc lo rồi bỏ mì bạc để mà đòn mà đón kịch tha phải chán lọ ai mà đón kịch tha phương tiên nâng vì chết rồi lốt đi xong đây bỏ cầm dầu khá chết là lốt hay là liê hơi đặng và đa xa cái này dù cái này chưa sợ trấu xì xài đọt chiếm bọn tay tiêu bằng phót máu thư chỉ ọc cái này chỉ đặng chẳng nẹ tám cái này một vế anh lùng đặt một vế anh ọc chùm đứa hãy xông bay thật đuôi khá nhóm khá nông niêm khá nhóm chìa nẹ con trâu khá nạp bạc với chìa chôn Campuchia bờ sân na chia sầm đánh từng bay lô mình biên phiệp cho bà loa mà đong che mà đong cho cả nhóm nâng cầm về này bọn tai đi cứ lục miên cô là dỗ bài trăm trâu đặc non cho bà loa mừng mà thấy à bây đại trâu thưa cứ do ca co sang chiết chỉ thầm đạm bay thưa ở bị chia bọt mơ khơi nơi sân na đáy từ tu bản phải giao du hàng bay đang mà nút cho non dương nâng không cho non cào cho tiệt chẳng đi cứ chỉ riêng bôi đại trâu để quan trở bị pro tha vì chưa phải giỏi được bao chiên, pro sân bởi những chỉ đã sẽ lành chiên bật bật còn nên cứ mình ai thả mưa rồng lồng bàn thế cho buồn những sự cam một hiệu cỏ sáng chiên từng đi, những ca ở chấm đưa đây sự cam một chôn bạ phải chăng nên cứ đói xa thái mê bạ phải chăng nên có ở chấm bao lo, lùng đây à lâu nó tới chỉ phải chăn ở tới chỉ phải hạt tật lọ ai, ấy phần cùng nu phải hạt tật bao quát nên trong sừng kết mưa tới đôi chỉ mền phải hạt tật từ tiên. Vì là biết đôi bông món cả gì cảm ơn anh lùng đặt à cả hòm nâng hay đặt và lưu anh thích tớ mưa và phát đôi là biết nồng bằng và em ấy chân bán ra về giáp ôi mà hạ giặt ấy cổ vừa xích liên ổng nay là hôn tận đó chê thư chú thư chia chẳng về ắt miên trầm tớ thế đôi chỉ mình cua không đêm nè dụ bái do à dụ bái lẹ loại dùng một prà prà na đụng đến chuyện mùi từng mũ ba riêng chuyện mùi từng mũ là đấy đôi bộ rán cái thai chết ca nghe và bắn phun vì do krum do một trà liền nâng vì ăn play thôi mà ai chân còn để chun dụ bỏ và bắn nâng hay o con na chấm pu sập đại đụng chấm tiêu à đầm đụng chấm tiêu đủ xây nên cái nhà tiền không nâng cao vấn đề tiếng ơ để bán tạm đán tu sân na vì cha là na cho bồi nâng để tì dưỡng vì đàm đoàn trọng hai cửa sống lùm on cái cửa rục chun phố sắp đánh lục chùm tiêu ạ đòm lục chùm tiêu sống tụt bán ở xì cái đây sốc xì cái đây chùm rán cục nghĩa và xâm rạp bên ích chùm bán rùm cho bồi nâng xạ cả rấy ba cửa đôi chìa lùm một đất châm phò vô rốn sống ơ cốn sống chùm riêng lìa bán.